Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 1, versíkulo 3 te ku 4, parti 7. Liberashon. Un liberashon kompleto den Hesus, kompletamente den Hesus so. Liberashon ta bini ku un preis ku bo tin ku paga. Ora bo ke liberá algu, òf bo ke liberá un hende, òf bo ke haña liberashon pa algu, bo tin ku paga un preis i hasi un sakrifisio. Pa kumpra un hende liber mester paga pa esaki. Lokual ku Hesus a hasi ta paga e preis pa nos por tin libertat absoluto den Hesus i el a pag'ele ku su sanger mes. Pues Hesus a paga pa nos liberashon i a kumpra nos liber pa bin den su famia pa e protehá nos, stima nos, kuida di nos i prosperá nos. Dios tin grasia i e tin grasia na abundansha. Dios ta hustu, Dios ta santu, Dios ta bendishoná. I via e sanger di Kristu, Hesus a kumpra nos liber i nos a bira yori parti di e famia legítimo di e sanger, e sanger di Kristu, Kristu mes. No via di e poder ku e tin el a liberá nos. No via di e influensha ku e tin el a liberá nos. El a liberá nos via di su sanger. Pues esaki ta bai muchu mas leu i muchu mas profundo ku un pago ku sèn òf un fabor así. E ta un grasia, yená ku sabiduria i konosementu pa nos por ta liber liber di bèrdat i ku Hesus a kumpra nos liber a kambio di su sanger. P'esei e sanger di Kristu ta algu sumamente poderoso pa nos por hunta na nos kas di famia meskos ku den pasado e israelitanan a hunta sanger di un lamchi na porta i kozijn, um, kozijn di porta i bentana. Anto asina ei Hesus un bes i pa semper a hasi e sakrifisio aki ku su sanger pa tur hende ku ke siguiele por haña e liberashon i pa tur hende ku a tumele komo Dios por ta liber i liber di bèrdat. Nos no mester usa niun sanger mas, nos no mester bebe niun sanger mas, nos no mester hasi nada mas ku sanger. Pasobra Hesus a sakrifiká un be i pa semper ku su sanger. Dios bendishoná bo rikamente.